Good morning, children. El cuento de hoy se llama Early Bird. Bird, ¿os acordáis que es pájaro, verdad? Pues early bird se utiliza en inglés para decir cuando una persona es madrugadora, que se despierta pronto. Let's see what happened with this bird. Vamos a ver qué pasa con este pájaro. Early bird. Early birds likes to wake up early. Al pájaro le gusta despertarse early, temprano. She stands as tall as she can. She. So, is he a boy bear or a girl bear? Si estamos diciendo she, es porque es a boy or a girl. Very good. She is a girl bear. Y dice que se queda tan recta y alta como ella puede. She takes a deep breath. Coge aire. And then early bird gets going. Empieza su día. Across the grass. Do you remember grass? Hierba. Atraviesa la hierba. Through the flowers. Can you see the flowers? Atraviesa también las flores. Whoa. She goes under the spider web. Can you see the spider? She goes under the spider web. Por debajo de la tela de araña. Up the path. Sigue su camino. Around the corner. A la vuelta de la esquina. What animal is this? What animal? It is a cat. Es un gato, ¿verdad? Early Bear está un poco preocupado por si Cat se lo quiere comer. But she goes over the cat. Consigue pasar por encima de Cat y casi que ni se entera. Finally, Early Bear reaches the garden. Can you see the garden? This is the garden of a house. El jardín de una casa. She goes there and she finds a new animal. Can you see any other animal here? She finds the early worm. Se encuentra a un gusanito madrugador también como él. Early bird and early worm. Early bird is very hungry. He's hungry after a long journey, después de todo el día que ha llevado. Veremos a ver si ese little worm no termina en la barriguita de early bird. So she lays the early worm on the top of a big and fat strawberry. Can you see the strawberry? It is big and fat. And the early worm is on the top. Está justo encima de la fresa. But they two together share an early breakfast, the strawberry. They together eat the strawberry. Juntos se comen esta fresa. Y si early bird era pájaro madrugador y early worm el gusano madrugador, ¿qué significará early breakfast? Do you remember the meaning of breakfast? ¿Os acordáis que breakfast era desayuno? Pues sería el desayuno madrugador, un desayuno que se toma a primera hora de la mañana. And they are now very, very happy. They are happy. Can you see them? They are singing. Ellos están cantando. Very good, children. That's all. Espero que estéis súper bien. Very good. And remember, stay at home. Quédate en tu casa. Bye, bye.